Maranata, Señor ta biniendo, 19 di mei. Tene kidou ku pruebanan ku ta traha dor di hende. Warda boso di e mal trahadónan, pasobra nos ta e sirkumsishon berdadero, ku ta adorá den e spiritu di Dios i ta gloria den Kristu Hesus, i ku no ta pone konfiansa den e karni. Filipensenan tres, versíkulo dos i tres. Tin esnan ku tin mester di e toke di e Spiritu Divino den nan kurason. E ora ei e mensahe pa e tempu aki lo ta nan karga. E ora ei e mensahe pa e tempu aki lo bira nan preokupashon prinsipal. Nan lo no buska pa tèstnan humano, pa algu nobo i straño. E Sabat di e di kuater mandamentu ta e prueba pa e tempu aki. E mandamentu di Dios, ku kasi universalmente a wòrdu hasi inválido, ta e tèst di bèrdat pa e tempu aki, e kriterio. E tempu ta yegando ora ku tur esnan ku ta adorá Dios lo wòrdu distinguí dor di e siñal aki. Nan lo wòrdu rekonosé komo e sirbidónan di Dios dor di e marka aki di nan lealtat na shelu. Pero tur prueba traha dor di hende lo distraí e mente for di e doktrinanan grandi i importante ku ta konstituí e bèrdat presente. Ta e plan i deseo di Satanas pa trese hendenan meimei di nos ku lo bai na ekstremonan grandi, hendenan di mentenan limitá ku ta krítiko i skèrpi i ku ta hopi persistente den tene nan propio konseptonan di kiko e bèrdat ta nifiká. Nan lo ta hopi eksigente i nan lo trata di imponé debernan severo pa kumpli kuné. I nan lo hasi gran esfuerso te na e máksimo den asuntunan di poko importansia, miéntras ku nan ta neglishá e asuntunan di mas importante di e lei, esta, e huisio i miserikòrdia i e amor di Dios. Pa medio di e trabou di algun di e klase di personanan asin'akí, henter e kurpa di e wardadónan di Sabat lo wòrdu konsiderá komo intolerante i fanátiko. Dios tin un trabou speshal pa e hòmbernan di eksperensia hasi. Nan mester vigilá e kousa di Dios. Nan mester mira ku e obra di Dios no ta komprometé na hòmbernan ku ta sinti ku ta nan privilegio pa move riba nan mes huisio independientemente, pa prediká kualkier kos ku ta agradá nan i ku no ta responsabel ni ku ta duna kuenta na ningun hende di nan instrukshonnan òf trabou. Laga e spiritu di komplasensia aki solamente goberná un bia so meimei di nos i lo no tin harmonia di akshon, niun unidat di spiritu, niun siguridat pa e trabou i niun kresementu saludabel den e kousa. Kristu a resa pa su siguidónan por ta unu, mesun kos kon e i e Tata tabata unu. Esnan ku ta deseá di mira e orashon aki wòrdu kontestá, mester buska pa deskurashá e tendensia di mas chikitu ku ta trese divishon i purba di mantené e spiritu di unidat i amor entre rumannan.